Żeby tak choć raz na szczudłach, choćby o ten parę centymetrów wyżej być, sprawdzić, czy to całe rozgwieżdżone niebo to nie blef, kartonowe niebo. Czyjeś słowa, których ja nie rozumiem, słowa tych cichociemnych spośród tłumu, tych, co to rybimi ustami przede mną cmokają, oczy wybałuszają, ja nie słyszę, jestem tu sam. Przybyłem z daleka, nie moim znakiem jest orzeł biały, ten, co z ziemi ekshumowany, z prochu powstały i nie obróci się, nie odwróci się. Stoi twarzą do ściany. Nad głową widzę smugę na szkle i jakoś wcale mnie to nie dziwi. Kolejny. Gdy z ust ścieka letnia refleksja, teraz należy się odwrócić. Tak czuję. I przebyć na powrót dobrze mi znane cmentarze. Kiedy wszystko zostało spisane, trzeba użyć ostatniej żyletki. Wyskrobać i wyciąć nieregularności. Resztę schować, resztę nazwać relikwią i schować między bajki. Święte słowa. Tłuste ja wypłynęło na podskórny wierzch, jak kłamstwo. Utknęło na stałe w opuszkach palców, w liniach papilarnych. Śmierć to nie jedyne, lecz ostatnie wyjście, zawiązanie. I ostatni. Pan Hajt pisze wiersze. Opatrunki białe zaciemniam krwią słów. Czarno się robi czarno we śnie. Coraz czarniejsze te bandaże skroni. Usta sine, szepczące ciemną nić na wietrze. Wszędzie wyrazy. Te wyrazy najmniejsze, słabe i kalekie, wątłe i chorowite. Wieczorną porą w lustrze asfaltu dostrzegłem twarz, której sny się nie mają. Boją się panicznie, po powiekach spływają. Martwa ta twarz i straszna. W mieszkaniu ściany kalekie, obdarte z luster. Już mieszkam sam. Dziękuję.